Ma bi xêr, şarê ma, reyna zî ma bi xêr, reyna zî her dem, her wext weş. Şima sinînî, silametî? Şima ma persên, ma hewlî, silametî û kar û xebatê şarê xwu d, miletê xwu d renc donê, ked donê. Her vaş sêr kokê xwu beno berz. Rê embazên, şarê ma û qedirgiran, şarê bînan. Ewro saet şonid, saet 22:00 de programê ma o ganî esto pîya. Xocayê ma o ercîyaye, sosyolog, bi hurmet Xidir Eren Xoca ra ma Zazalarda Parçalı Yapı no kitabê ser o program perro peyîn virazênê. Ma hes kenî şima saet 22:00 de no programî de hazir bî, hedre bî, goş bidî program, seva xwu tey notan bigîrê û no programo tarîxî de ca bigîrê. Sobna zî no program programê noyîn o. Programê noyîn o, no programê ki verîn ra hetonê ene programo peyîn, şima kom biwazê, hes bikirê, eşkenî şênê Gaxan TV YouTube de biyarê war, uca de programê verîn ra hetonê peyîn temaşe bikirê, sêr bikê, goş bidê ci. Zaf çiyê ercayê şima tede vînenê. Merhaba saygıdeğer halkımız, halklarımız, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün akşam gene saat 22:00'da bir canlı yayınla ben ve Zazalarda Parçalı Yapı eserin yazarı, Zaza dili ve edebiyatı için 70 yıldır emek veren, onlarca çalışması olan Sayın Hıdır Eren hocamla yapacağımız bu kitapla ilgili son programımızdır. Ve bu programda biz Cumhuriyet dönemini işliyoruz. Bu programı kaçırmayın. Programa katılın, not alın kendinize ve bu notlar bir gün gelir herhangi bir yerde size, bize, hepimize lazım olur. Artı Zazalarda Parçalı Yapı eseri satın alın, okuyun, bilgilerinizi tazeleyin efendim. Bununla birlikte biliyorsunuz biz bir kongre sürecindeyiz ve yoğun çalışmalar içerisindeyiz. Bu yoğunlukta özellikle son 3 günde ağırlıklı olarak Türkiye'de siyaset yapan, iktidarıyla, muhalefetiyle birçok parti genel merkezini ziyaret ettik, istişarelerde bulunduk. Partimizin 1 Eylül'de yapacağı kongrenin davetiyesini, programını kendilerine ilettik. Aynı zamanda partimizin 20 Mayıs'ta almış olduğu bir yıllık imza kampanyası süreci, dosyaları, bilgileri kendilerine aktardık ve kendilerini parti kongremize davet ettik. Gene onlarca sivil STK, işte başta KESK ve Bingöl Yar, birçok esnaf, dernek, Erzincan, yine Keban, Maden ve Erzincan söyledim. Birçok derneği ziyaret ettik, davet ettik kendilerini kongremize. Ve bu çerçevede bugün yaptığımız onlarca görüşme, onlarca davetiye yanı sıra 30 yıldır Türkiye'de insan hakları alanında dünyada mücadele eden, Türkiye'de mücadele eden İHD Genel Merkezi'ni ziyaret ettik ve İHD eş başkanı ile bir araya geldik. Yaklaşık bir saat heyet olarak Zazaların durumunu, insan hak ve hukukunu ele aldık. yine partimizin 20 Mayıs'ta karar altına almış olduğu TRT Zazaki talebini kendilerine dosya içinde ilettik ve yine dilimizin milli eğitim müfredatında lehçe görülmesine karşı başlatmış olduğumuz gerek CİMER'de gerek REAL'da kampanyamız hakkında kendilerine bilgi verdik ve dosya verdik. Kendilerini bu sürece dahil olmalarını, bu kampanyada İnsan Hakları Derneği olarak destek olmalarını istedik ve verimli bir çalışma, bir görüşme gerçekleştirdik. Önümüzdeki günlerde geri kalan büyükelçilikleri ve daha başka gitmediğimiz siyasi partileri gider, ziyaret eder ve kongremize davet ederiz. Bu vesileyle bütün vatandaşlarımızı ayrım yapmadan bütün vatandaşlarımızı 1 Eylül'de yapacağımız Menekşe Sokak 1'de kongre salonuna davet ediyoruz. Ve her bir vatandaş Ankara'da bulunan çevresini, yakınını o gün partimizin yapacağı kongreye yönlendirmesini, mümkünse kendilerin gelmelerini talep ediyoruz. Çağrımızı yeniliyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Efendim.